Oh, pini arni neli hala 29 arni, 29 August arni, itum J I Kathar aphan Jotson Bey alangli nelitum aphan karbok pon. Atheke alangli karbok pon lason helo je, alangli J I Kathar ke IAS kepass amonit sere. Alangli kosonsi rat aphan kechari pon thekpo, rat aphan leader keman ponpo alangli. Alang lason jati Karbi arat along jati jabor chelangle alang karbok pon alamthe ke lapulo, J I Kathar alangli pana monit konsonsi amethang jati jabor amethang along aphan kurang bong kethak pondet, Ingti Katharpi pachekrongdet pu alam karbok ponsi neli laso alam rat aphan kejai ponji. Atheke alangli kepudam atheke kopilo, J I Kathar kopilo kechokche, lake political along ke alang jongjong pen alang J I Kathar aphan karbok pon chokche, chokche. Atheke J I Kathar ke amethang jati angbong le, kurang bong le kevan kali lake, achor chepalong kali lake. Ha bang akhai pensi, bang akhai ajat pensi kevansi lake ne kurang bong pusi asap kurang bong la, asap Ingti Katharpi pu tok pon lokchot lake. Te J I Kathar ke Ingti Katharpi vek le kevan kali, alangli te buji nangji ke lamang ke. Masi netum aphan karbok pon chot ke lake long chokche. Atheke Karbi atum ta kur phot ta jok ta paheme do, pajangre do. Ma laso alam neke pen ke pangbar lo pulo tangke J I Kathar ke asap ta kechokche alam ave. Kur kepon neke je pu Timung asor tame, pu Tisso asor along tame, paheme lo pulo tangke apai aphan vandetpo. Pu Hanse asor along tame bang Tisso asor menang dunjipo. Teta hala paheme rok abang ke hala pinso bang thilot ke kur ke la Timung asor si doji. Nohok le dun ta lake matro Hemphu Bosangtar langpo, Tuli arsi phrap cholo. Teta laso Timung asor abang ke apang la Hanse bat Rongpi asor puno, je lake Timung asor ke nangchehangdun longle lo. Pa anam bak le de ke lake chehangdun longle lake. Te Ingti Katharpi ke pinchong kali ke. J I Kathar alang kopilo, bang akhai si van ke. Lasi nangli chematha non, je non apor ahut netum ke APHLC atum ke pa an akimi lo je rat atum ta emethang alongri longpat, Karbi akhai longle phelangvir pu pusi. Kadokave chetopet sarpi sarpo ta ekdom chetodunpet lo. Ke non nangli abang ke ASDC abang ke non nangli ke apor pe abang si non nangli ke lason ke chetorok laso ke chuklo si ke non nangli ke nangpanghodun lok ponte nangli koson nangli dar abang ke. Nangli ta ASDC ahut amonit ke nangli ta CM keman abang lo. Dak halaso ta me thakthak lang thakthak. Apo pen aso pachikak se. ASDC nangdunde te hemang taran ta chakri longle, girja la ta dun rarap longle, puso son ta chepatibok longle, pan ke oinai. Eta halaso ahut pen ateng te non pini arni te ASDC atum kopisi man lang. Leader chekrongdun ta rat aphan nangchobai lo bo. Jayanta Rongpi punon, Holiram punon, ba akaprek a-leader atum ta dolo. Pini arni si ke non nangpangmanghu-et lo. Ente lason a-party atum si jongjong netum aphan nanglangselet atum abang ke chokchelo lake. Lasi non angsong ke nangli ta nelitum along nangdunsi party along nangcherap lote kai ateng itum ta paklar nang. Hala kedam an chokchelo pu nangli chematha ta mele. Jongjong pen nangli karbok ponta pen netum nangpanghodiji abang ke arso budi ke nangklemdun nangnelo. Nelitum matha ateng te lasi. Lason charbok ta parbor phu abang ke. Non nanglitum ASDC kopisi dolang. Nanglitum pangrum ta pen monit aphan nangpanghon chola tovar pen keklem nangnelo ma pusi. Te J I Kathar kopilo, IAS pass lo, ahok lo. Tarun ta methang adormaha ta dolo, seta pini arni tutkok tutborong le rat aphan kematha. Sarpi sarpo kedam anta te the sap lo. Non kedam ta kemang manghal sem. Seta laso monit tutkok tutbor ta the. Ke laso monit lapu-an lo jate state along lo, rat aphan kematha si state apalong aphansi hak kut ong bethe betha ta dam unlo. Aphrang phrang atum lason dam ani damde ne chinine. Ita lapu-an kematha keklem aphan aphansi non ilitum abang ke ba nanglitum abang ke nang sorsat lo. Nangli ta opposition party ke, nelitum ta opposition party ke. Laso opposition party amonit si bang national atum abang ke non sari bom atum abang ke thangta nangpunde. Te nangli laso abang ke nelitum aphan nangpunde det asonte. Si neli kadokave ra salang dora atum abang ke non apor abang ke kechunpo apor abang ke non alam ke chipu nangnelo chepadok nangpo. Da abang non Karbi akhei aphan nangkechari apor ke itum sarpi sarpo atum kadokave chelangpet le chetudun nang pusi nangli ta nangthandun asonte me paro nangliphan ta nangchuru angthek dopo. Te non son pen ke mo aphrang an ke nangpudun ton nangnelo, nangli ta nelitum ason nangklem thu asonte mithu-o lang, nelitum nangchoro lang. Lapu-ansi neli rat aphan pachini theklo, kardom.